Abangina nene mono bali barabatakano nigo banyora amegiriri tukolia lero igoro yechinjira aoncho kulinda chindemero chiabo nakwanakia muna bututukani mburi korobororo ase okuyutwara chindemero chiabo anamono chingage banyaka bagosiriligwa nabagaka babo boigo nigo abagambi banyaka bagosamigwa banyaka bagobwatira koboko emiroberi yonsi nagosira abatakano abo chingake bagoligia masakarari engencho gosechitaito dede munagotumanya mulikito Daniel Ontiri. Ubunencheremo iyo kweneke buna ebikole byabangina n'abatakanwa kurwa marimo asorongo rwagusi na munasi county ya Kisii ekundekiga kurwa sensemo ya Masongo imeye bonge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo litukulia lero babwatokirwa amigilio igoro yobwene bwabasirichiko igoro ya marimo asibamenyete obuya bokonyora chinamba cyabo mapema igati ya yande umwego koleka skuru ya secondary ya Masongo wa nyare ko semani ngaki abangina baranyare ko kora succession njira kibwende ko kogenda ekeraba kubwati chi document cha mwimu egente kana kya twanyare ko mayari kuri lero nga abangina abange bamete mechira kini mba what land ownership bono etote makwaso muna ekeraba la semechie banyare kubwati document chiga banyale kuchitwara nalibara nambare illegal owners bemegonde yiga aliase chifamily ukwana chinga kecho abatinili abayiga nigo bakwanira igati ikisababu chikoirera abangina bawunirirwa ase biginga byabo na ukwanira igati ikisababu echo chikoirera obuniriri obwo. So we looked at a number of issues that cause conflict, land related conflicts in this region, ranging from retrogressive cultural practices that lead to disinheritance of women and denial of women in terms of their access to land. We looked at issues like witchcraft. We looked at issues like fraudulent land transactions, which have resulted in many women even losing their land. Asense mwende abangina baiga nigo bagokera obuyobo ase chinkwana chabo negetaseni kyagetembe nababolia abana banyaruka boigo kwegwa ensemo yabo namuno ase balia bataranyora chinka chabo babolia abagambi koba libagali tangani chingaki bakoligia amasakara yengencho asa malemabo igatia yande nabarelia abatenli bo muroboli gangambi muno asokoba uyobo inse ya Pillars Care abange bayita bangina ntwa maete nga nto bwato kuboigoro yemigondo yabagaka bayito batotigerete nemigondo eyiga tobwate ntomanyete nga ntobwate chingurugoro yemigondo eyiga lakini asenga nchiyo basami butwanyorere kurwa sabo bise bayito twamanyire nga ntwa bangina alise chinga chire story ntobwate okobwa gwokugambira emigondo yayito ande ntubwato kubwa gwokorera migondo yetu muna tutaite komanyira ingegara ali osotigire na no bwana irete osikwe buna omongena bwekenyorekyo na abana bawo bali chintakana mbabwana tabasikwe buna bana chintakana abagambi baito ekere ababuraka baachire bayigwe bamarube bachikobwateria maremo elinde banyore na barabwochi chidaito titi chabo nkurwoterega daseni kyagetembe literane ngurukwa Daniel Ontiri.